Ce sta chi pensa che 'e denare 'o ponno fa signore, ma forse nun sape ca 'e ccose 'e ccà nun se ponno purtà nell'aldilà. Ce sta chi arrobba e nun po' faticà, ma forse nun sape ca chi fa 'o mariuolo o fernesce 'ngalera o 'o cimitero. C'è chi non ha rispetto per anziani e bambini, ma forse nun sape che brucerà in eterno dint' 'e fiamme 'e ll'inferno. C'è chi dice che un gay nun è comme a nuje, forse nun sape ca l'ammore nun si giudica maje. Ce sta chi si sente migliore per il ceto sociale e ignora che l'umiltà è l'unica cosa che vale. C'è chi non piace nessuna poesia, ma nun sanno ca si restano scieme nun è colpa mia.